Sige, go. Ti ayat ti may saa nga ubing ti may sa nga ubing ang gugma kuno sa kabata na samsam itngem hasmin. Oh, nakuha mo? Samsam itngem hasmin. Mas tamis pa kuno sa hasmin. Kasla sa bunga apagukrad. Ang okim ni Abril. Ti ayat ti may sa lakay. Lakay ti gulang. Lakay, si Nana. Oh, Ikaw. ang gugma sa usa kuno ti gulang. Na napait nga makasukar. Pait nga asukar. Sukar. Suka ba? Suka. Pag drums. Happy birthday to you. Look at the wood. Who? Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! La, Mr. Wood, katay mong i-compose. Mr. Wood, nga kanta. Down the way to Hollywood, namatay si Mr. Wood sa tunga-tunga sa lawod, sa dagkong mga balod, asa siya gilubog sa pansyo ni Washington. Mr. Wood, asawa mo nagalisod. Napagaw na. Let's make a little baby underneath the coconut tree, and die if you love me. Don't tell anybody. Let us make a little baby underneath the coconut tree. Ni, ano sa coconut tree man?
Bugat? Okay. Makaswerte ka dahil nga maayo na. Happy birthday, happy birthday to you. Yay! Thank you! Thank you! Kiss, Oh, you kiss me. kiss me or Ako, I kiss you kiss me. You kiss me.